Non nanglitum aphan paklang ponji lahenlo, Borlai Hanse lapen Balipathar Bazar laso dak atovar do, lake kilometer isi sose chotji. Labangso along nanglitum nanglang theklongji, lake inut Bidor Hanse pu aning keme pen ningkan ingkoi sose aphrangsi labangso thengpi e ponlo, rong pharo pho, rong pharo throk anbak e pen non rong pharo phli anbak doji. La non tovar kedam kevang atum sitame labangso thengpi pen ajok apin sang ponlonglo, oxygen long ponlo. Lasi labangso thengpi non ningkan ingkoi sose, athema alanglitum a-ik kethan ateng pulote 1992 aningkan si ke-e pulo. Laso ateng langdam pulote pining an ke ningkan thomkep ra isi anbak dolo. Lasi lapuson amonit aphan rong atum terat alangliphan amen kepachelong labang ke Treeman pu henlo. Lapen Freeman pu ta pu. Rong along ajat asai do sitame alangli ning mep keme pen cherapdun thai. Lasi alangliphan ke Freeman pu ta pu lapen Treeman pu ta pu. Lasi alangli nickname lahenlo. Lasi amen binong lake Bidor Hanse. Lasi ilitum la kadokave ta lapuson kelir seng athengpi ke-eji aphansi ning hang nangji. Lasi labangso nanglitum aphan arong ko-an akeme ma, ko-an atibin long ma, an arniso angbong ta monit atum avarsai longlo. Lasi nangtum aphan paklanglo, lake Bokajan Forest Range keparlo Sangtihidi mate Balipathar alongsi labangso arong haihui ilitum thek ponlongji. Lasi non kevangji niphai pho June, laso arni World Environment Day arni alangliphan nong-e sitame Forest Department pen pajir ponji pusi nelitum birta ri ponlong. Lasi ko-an alon kedo ma labangso thengpi arong haihui nanglitum aphan paklang pon-ikji. Lahai henlo, arvi lapen ar-e sitame athengpi mepikpik, lake Silonijan along pensi alanglitum arongso kevan pusi pu, ningkan ingkoi aphrang, halaso nangke-e pen kereng si ke-onglo, kithi ke kompiklo. Si alangli son aning keme amonit ilitum penang penu thek ponlongle. Non adin ke thengpi ke-eji eli kerok atum si ong munaklo, kevar atum si ong munaklo, kephalangno atum si ong munaklo, lasi thengpi ke-e pen ale ke monit atum aphan pi nangpo.